ខ្ញុំភ្ញាក់ពីព្រលឹម I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. I wake up early in the morning. ខ្ញុំភ្ញាក់ពីព្រលឹម ខ្ញុំដុសធ្មេញ I brush my teeth. I brush my teeth. I brush my teeth. ខ្ញុំដុសធ្មេញ ខ្ញុំលាងមុខ I wash my face. I wash my face. I wash my face. ខ្ញុំលាងមុខ ខ្ញុំងូតទឹក I take a shower. I take a shower. I take a shower. ខ្ញុំងូតទឹក ខ្ញុំស្លៀកពាក់ទៅសាលារៀន I get dressed for school. I get dressed for school. I get dressed for school. ខ្ញុំស្លៀកពាក់ទៅសាលារៀន ខ្ញុំសិតសក់ I comb my hair. I comb my hair. I comb my hair. ខ្ញុំសិតសក់ ខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក I eat my breakfast. I eat my breakfast. I eat my breakfast. ខ្ញុំញ៉ាំអាហារពេលព្រឹក ខ្ញុំផឹកទឹកដោះគោមួយកែវ I drink a glass of milk. I drink a glass of milk. I drink a glass of milk. ខ្ញុំញ៉ាំទឹកដោះគោមួយកែវ ខ្ញុំនិយាយលាក្រុមគ្រួសាររបស់ខ្ញុំ I say goodbye to my family. I say goodbye to my family. I say goodbye to my family. ខ្ញុំដើរទៅសាលារៀន I walk to school. I walk to school. I walk to school. ខ្ញុំដើរទៅសាលារៀន ខ្ញុំជិះឡានក្រុងទៅសាលារៀន I take the bus to school. I take the bus to school. I take the bus to school. ខ្ញុំជិះឡានក្រុងទៅសាលារៀន ខ្ញុំជួបមិត្តភក្តិនៅសាលារៀន I meet my friends at school. I meet my friends at school. I meet my friend at school. ខ្ញុំជួបមិត្តភក្តិនៅសាលារៀន ខ្ញុំទៅថ្នាក់រៀនរបស់ខ្ញុំ I go to my classroom. I go to my classroom. I go to my classroom. ខ្ញុំទៅថ្នាក់រៀនរបស់ខ្ញុំ ខ្ញុំស្វាគមន៍គ្រូរបស់ខ្ញុំ I greet my teacher. I greet my teacher. I greet my teacher. ខ្ញុំរៀនភាសាអង់គ្លេស I study English. I study English. I study English. ខ្ញុំអានសៀវភៅ ខ្ញុំអានសៀវភៅ I read a book. I read a book. I read a book. ខ្ញុំអានសៀវភៅ ខ្ញុំសរសេរក្នុងសៀវភៅកត់ត្រារបស់ខ្ញុំ I write in my notebook. I write in my notebook. I write in my notebook. ខ្ញុំស្ដាប់គ្រូរបស់ខ្ញុំ I listen to my teacher. I listen to my teacher. I listen to my teacher. ខ្ញុំរៀនពាក្យ
ថ្មី I learn new word I learn new word I learn new word ខ្ញុំរៀនពាក្យថ្មី